Gweithio cerdd. Hawdd gweithio cerdd, gwthio cân i ofod pob cyflafan. I grwsâd sy'n rhyngwladol neu i frwydrau oesau'n ôl. Hawdd sefyll i ddeisyfu rhyw rhan fach o'r hyn a fu. Arfau oer yw arfau iaith. Tariannau nas tir unwaith. Yn fyddin nawr fe ddown ni, dywedant o'r ddesg deidi. Dewrder y silffoedd derw a'r Macbook gwyn ydyn nhw. Anos ar dde ar gynnydd lawr y ffordd yn siglo'r ffydd. Ie, anodd iawn bob yn ddau, greu'r odl a hogi'r awdlau. Anos a nhw'n agosach lenwi bwlch ac englyn bach. Ond mi wnawn, ac awn ganwaith i roi ein cerddi ar waith. Rhown a braw ar furiau'n bro, resi geiriau i'w sgwrio, heb weld cwpled cyffredin, amser a phellter yn ffin.